Ḥasan Zerguma. Amacahu, qeddem cahu. Tamacint-iw ad teɣzef am usaru. Am tziri unebdu, iṭij mi d-iteddu. Igad ara s-isenti cubandu. Yella yiwen n sselṭan yesɛa taqcict d uqcic. Taqcict-nni teḥjeb ur tetteffeɣ ara. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, tebɣa ad truḥ ar tala. Tenna-yas i txeddamt-nsen, lḥu ad tedduḍ yid-i. Ad d-ssirdeɣ aqerru-w deg tala neɣ ad tt-uẓɣal. Tenna-yas yerbeḥ. Tɛedda truḥ tedda-yas ar tala-nni, sɛan-tt akka ddaw wexxam, qqaren-as tala n wadda. Teccucef-d dinna aqerruy-is. Imir-nni yeɣli wanẓad ar daxel ubaṣan. Abaṣan-nni n tala yeqqim dinna, cceɛr-nni ur t-id-tekkis ara. Tuɣal-d s axxam, armi d tameddit-nni, iruḥ gma-s, yewwi aɛudiw-is ad t-id-yessew. Yettwexxir-d uga ad yaẓ. Mi t-ideqqem s ṣṣrima, ad iwexxer ar deffir, ad t-ideqqem uga ad yaẓ ad isew yugi, ini-as ad rseɣ ad belleɣ acri n ubaṣan. Akken d-yas yufa anẓad. Iɛedda yeddem-it, ijmeɛ-it, yenna-as s lexyal n tarikt-iw. A tin yesɛan cceɛr am wagi, neɣ acebbub, wa yeqqar-as cceɛr, wa yeqqar-as acebbub, wa yeqqar-as aceččuy. Yenna-as win yesɛan cceɛr am wagi, ar d ad taɣ wala kent-id Ṛebbi d weltma. Iɛedda, yewwi-d cceɛr-nni, yekmes-it-id daxel uṭercun. Yenna-as ad tesɛuḍ zzwaǧ-iw, lukan d weltma. Netta mi ara iruḥ akken tteddun leḥras yid-s, mi ara yeffeɣ ad ddun leḥras, ma d-yeqqel ad ddun leḥras, ddun yid-s. Yewweḍ-d imir-nni ar wexxam, yenna-as i baba-s, aql-i ad ffɣeɣ, ur kent-yettayes ara. Yeffeɣ, yewwi leḥras, yekka-d akk taddart, taddart kamel. Ssufɣen-as-d akk tiḥdayin. Iqas akk cceɛr-nni uqerruy n teḥdayin. Nutni ferḥent akk s lferḥ d ameqqran, teffeɣ-d ɣur-s ɛemmi-s n sselṭan. Lukan tin ad d-iṣaḥ d zzwaǧ-is. Inadi-d akk taddart ulac. Yuɣal-d s axxam. Akken d-yuɣal s axxam, ixẓer cceɛr-nni, yesɛa-t, yeqqim-it uqerruy n weltma-s, yufa-t d win n weltma-s. Yenna-yas imir-nni, a yemma, ma teffeɣ weltma ass-a? Tenna-yas, ur ẓriɣ ara. Yenna-yas, siwel-as i taklit, ad ɣ-d-tini ma deg la teffeɣ, neɣ ur teffiɣ ara. Truḥ-d taklit-nni, yenna-yas, ihi, teffeɣ weltma, ur teffiɣ ara? Yenna-yas, teffeɣ. Yenna-yas, sani? Tenna-yas, truḥ ar tala n wadda. Acu d-xdem, tessard-d, teccucef-d aqerruy-is dinna. Yenna-yas imir i yemma-s ihi akked baba-s, yenna-yas, ihi tura ad tt-aɣeɣ. Yenna-yas, ad tesɛuḍ zzwaǧ-iw. Aha a mmi, ulac win yuɣen weltma-s. Yenna-yas, s lexyal n tarikt-iw i gulleɣ. Yenna-yas, ad tesɛuḍ zzwaǧ-iw. I baba-s d yemma-s uɣen-as awal. Nnan-as, tura ad d-theggem, zik-nni ulac akka ssmid am tura, ulac awren, ad d-awin irden, ad ten-fernen, ad ten-ẓden, ad ten-qeɛden s tallunt, ad d-iffeɣ am ssmid. Tenna-yas yelli-s, ad tɛeddiḍ a yelli ad tferneḍ irden. Ad tɛeddi ad tefren iẓid, ad t-fken ad d-yaẓ, ad truḥ tyaziḍt. Truḥ tyaziḍt, tettaẓ-d ɣur-s, teqqar-as, qa, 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 efk-iyi taseggilt ad am-mleɣ, efk-iyi taseggilt ad am-ḥkuɣ. Tenna-as, ecc, ruḥ akkinna. Tenna-yas, daɣen ad d-tuɣal, tenna-yas, efk-iyi taseggilt ad am-ḥkuɣ. Tɛedda teqqar-as taseggult, taseggult n yirden akka, taseggult. Teqqar-as ad tt-tbeqqeḍ i tyaziḍt-nni. Dɣa tenna-yas-id imir, tenna-yas, tferneḍ irden i tmeɣra-m, yuɣ-ikem ugmam. Tenna-yas, d acu, truḥ-iyi akken. Tenna-yas, ahwa, tenna-yas, nniɣ-am ih, tferneḍ irden i tmeɣra-m, yuɣ-ikem ugmam. Tɛedda truḥ ɣer yemma-s, tenna-yas, a yemma, acu i d-teqqar tyaziḍt? Ad d-teqqar tferneḍ irden i tmeɣra, yuɣ-ikem ugmam. Tenna-yas, tettamneḍ-iyi tayaziḍt, winna kermaḍen-as, tayaziḍt, winna gar leɛbad ttkellimen-d ar tyaziḍt. Tenna-yas, tettamneḍ-iyi tayaziḍt? Tenna-yas, umneɣ-tt. Tenna-yas, ur tettamen ara, tkemmel iẓid-nni, tuɣal tkemmel iẓid-nni. Iɛedda uɣerbi, yenna-yas i tallumt, yenna-yas, ad tqeɛdeḍ, ad tqeɛdeḍ irden i tmeɣra-m. Ad tqeɛdeḍ irden, ad d-iffeɣ d ssmid i tmeɣra-m. Imi yettezmumug ulemsir, truḥ ar yemma-s, tenna-yas: "A yemma, i tura? Atan d aɣerbi i d-ineṭqen ar tallumt. Atan iluqeb uɣerbi ar tallumt, atan yettezmumug ulemsir." Tenna-yas: "D nnuɛ i yi-d-tettakeḍ. Atan aɣerbi la s-iqqar ad tqeɛdeḍ ssmid i tmeɣra. Ad kem-yaɣ gma-m. D nnuɛ i yi-d-tefkiḍ." Tenna-yas: "Ad s-tesleḍ." Akken i yettluqab uɣerbi ar tallumt, yettezmumug ulemsir. Tenna tɛedda tekka tawwurt terwel. Akken imi terwel, gma-s-nni iruḥ itbeɛ-itt. Tuqem yemma-s tawwurt, tettɛeggiḍ, tettɛeggiḍ, truḥ terwel yelli, terwel yelli, iruḥ itbeɛ-itt gma-s-nni. Telḥa, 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 truḥ tuli tazdayt. Tuli tazdayt, truḥ tɛedda deg igenni. Winna itbeɛ-itt. Teqqar-as imir-nni: "Ɛlay a tazdayt, ɛlay, zik-nni d gma-inu, d gma-inu, tura d zzwaǧ-inu, ɛlay a tazdayt, ɛlay." Winna ad iruḥ ad s-yini: "Rxu a tazdayt, rxu." Mi tṣubb, mi d-terxa tazdayt-nni, diɣ ad s-tini: "Zik-nni d baba-inu, d baba-inu, tura yuɣal d amɣar-inu, ɛlay a tazdayt, ɛlay." Diɣ ad tɛeddi deg igenni. Winna diɣ ad as-yini: "Rxu a tazdayt, rxu." Tinna diɣ ad s-tini: "Zik d yemma-inu, zik d yemma-inu, tura teqqel d tamɣart-inu, ɛlay a tazdayt, ɛlay." Tinna iɛedda deg igenni. Winna imi iruḥ yuɣal-d. Yuɣal-d ar deffir, tenna-yas: "Ruḥ a gma." Tenna-yas: "Ad ak-d-icca Ṛebbi asennan, ad k-in-teg tiṭ tgecrirt. Ur k-tt-tekksen ṭṭebba, ur k-tt-tekksen imdawiyen." Iruḥ-d ileḥḥu, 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 yeɣli. Yeɣli, tenta-yas, tenta-yas usennan deg idmim. Yenta-yas usennan deg idmim, ur d-iban ara. Yuɣal-d ar wexxam, yenna-yas, yeḥka-yasen, yenna-yas: "Tuli ttejra, tuli tazdayt." Armi d imi truḥ, imir-nni tekcem ar wedɣaɣ, tekcem ar lɣar. Asmi tekcem ar lɣar, teqqim dinna, iruḥ umeksa. Iruḥ umeksa, aqelwac-nni iruḥ yettaẓ ar tewwurt-nni, anda akken tella. Aqelwac-nni yettaẓ, yettḥukku iman-is ar tewwurt-nni, yettḥukku iman-is ar tewwurt-nni. Iwala-tt umeksa-nni, iwala-tt daxel n lḥiḍ-nni. Akken tt-iwala, imir-nni yuɣal-d, yenna-yas: "Ufiɣ yelli-twen." "Anda?" Nnan-as: "Atan deg udɣaɣ n lmuḍeɛ flan." Udɣaɣ-nni wuɣur tekcem. Ɛeddan ruḥen ar ɣur-s. Akken d imi ruḥen, tenna-yas imir-nni, tenna-yas: "Ay aḥuli, buddeɣ-ak ajeǧǧiḍ ad k-iherri." Imi i tt-yekcef anda tella. Iruḥ imir umeksa-nni yeḥka-yasen, yenna-as: "Ẓriɣ-d yelli-k ass-a anda tella." Iruḥ gma-s-nni. Akken iruḥ yewweḍ ɣer dinna, yenna-yas: "Sliḍ-d ad kem-nwaliɣ." Tugi, yenna-yas: "Tɛeddi-d taḍadect-im, taḍadect-im kan." Tɛedda tesɛa taḍadect, iɛedda igzem-itt. Yegzem taḍadect-nni. Tenna-yas: "Ruḥ a gma." Tenna-yas: "Asennan-nni k-yentan deg tiṭ tgecrirt, ad d-temmeɣ i tegnint. Ur k-ttdawin ṭṭebbat, ur k-ttdawin imdawiyen, ur k-ttdawin lecyax. Alamma tduwa-k taḍadect teǧǧiḍ tettru. Taḍadect teǧǧiḍ tettru d idammen." Tenna-yas: "Ur k-ttdawin ṭṭebbat, wala imdawiyen, alamma tduwa-k taḍadect teǧǧiḍ tettru d idammen." Iruḥ, yewweḍ s axxam, temmeɣ-it tedmimt deg uḍar-is, deg tgecrirt-is. Akken i d-temmeɣ-it tedmimt deg tgecrirt-is, ur yezmir ad yeffeɣ, ur yezmir, yettɣama akka d tama n tewwurt, tekseb fell-as iqelwacen. Tekseb fell-as iqelwacen tedmimt-nni, xaṭer tadmimt meqqret, ɛlayet. Armi d yiwwas, heddren akk, heddren akk at taddart, mmi-s n Sselṭan temmeɣ-it tedmimt deg uḍar-is, mmi-s n Sselṭan temmeɣ-it tedmimt deg uḍar-is. Yiwwas tɛedda-d, tufa-d aqcic, tenna-as: "Acu theddrem a wladi?" Nni-as acu? Nni-as aɛeṭṭan, nni-as ur ẓriɣ ara. Nni-as d mmi-s n sselṭan, temmeɣ-it tedmimt deg uḍar-is, kkes-d ṭṭbib ur as-d-wwin. Yedda yedda-yas d asennan, simmal yettimɣur usennan-nni, yettimɣur usennan-nni, armi d imi d-temmeɣ-it tedmimt deg uḍar-is, kksen fell-as iqelwacen, ur ufin amek ara s-xedmen. Xas gezmen-tt, tettuɣal-d tedmimt-nni. Tenna imir truḥ, imir meskint tesber, terra iman-is d tinebgiwt n Ṛebbi. Tin n Ṛebbi lmumnin. Tenna, nnan-as kecmemt, tenna-as acu yuɣen aqcic-inna? Nṭeq-d yemma-s, nnan-as awah a yelli. Tenna-as awah a yelli, tenna-as kkes-d ṭṭbib ɣur-k ur nbedd. Tenna-as newwi-d ṭṭebbat, newwi-d imdawiyen, tenna-as ulac, tenna-as mi tt-negzem ad d-tuɣal tedmimt-inna, ulac. Tenna-as ulac akk win ara tt-id-yawin akka ciṭuḥ. Tenna-as awah, tenna-as aḥu kan ad twaliɣ. Tenna-as ah, tenna-as ay lḥal n ṭṭebbat, ay d-newwi imdawiyen, d-newwi lecyax, ay d-newwi wid ara s-id-ikksen. Tenna-as ad nɛerf tiwwura n Ṛebbi. Axaṭer teqliḥ ddasa-s nettat d gma-s. Tenna-as ad nɛerf tiwwura n Ṛebbi. Ad tɛedda imir-nni, tuẓa txedm-as akka s tḍadect-nni-ines, taḍadect-nni teǧǧa-tt tettru. Imir-nni kan teqleɛ-d, tinna-tt-nni teqleɛ-d tedmimt-nni, tekkes. Truḥ ad terwel, truḥ ad terwel teqcict-nni, teṭṭef-itt-id, teṭṭef-itt-id yemma-s-nni. Tenna-as rju a yelli. Mačči ad txelleṣ kan ka baṭel. Ilaq ad as-fken, ilaq ad txellṣeḍ. Armi d imi i d-teqleb imir-nni, tenna-yas ur ttnadiɣ ara lexlaṣ a yemma. Tenna-yas wagini d gma. Netta ur yesɛi ara tasa, igzem-iyi taḍadect-is, nekkini rewleɣ ɣef jwaǧ n gma, ulac win ara yaɣen gma-s. Tenna-yas i ma netta ixdem-iyi akka s taḍadect-agi, tenna-yas ass-nni i t-id-nniɣ. Tenna-yas ur k-sseḥluyen ṭṭebbat, wala imdawiyen, alamma sseḥla-k taḍadect yettdumen d idammen. Tinna imir-nni k-id-tefreḥ, tuɣal imir ar uxxam n baba-s, aqcic-nni diɣen-nni k-id-yefreḥ yufa weltma-s, wamma tili ad d-yegri akkenni, gma-s ad yaɣ weltma-s. Imir-nni teqḍeɛ-it nettat, axir tefka taḍadect-is, axir tefka leɛmer-is ma yewwi-s ad temmel ma yewwi-s, wala ad taɣ gma-s. Tamacahut-iw n waddewwa ḥkiɣ-tt-id i warraw n lǧiran.